Ахьмэд иджыри щыӏэ къыщӏэупщӏэн? Къыщӏэупщӏэн щыӏэу щытмэ, иджысту яужь дихьэнущ абы. Зэ укъэувыӏэми содэ, Юрэ. Иужькӏэ укъэмыкӏуэкӏ. Чэт Юрэ еупщӏын щыӏэмэ-щэ, къом дей фыкъекӏуалӏи псоми зыхэтхыу фи цӏэр фщӏэуэ, фи унэцӏэр фщӏэуэ фыкъеупщӏ. Нет реестре общественных объединений. То есть формально ее как бы. Ну, я знаю, что это. Сэ сызыщӏэупщӏэнура? Зыкъэзгъэцӏыхут, си псэм хуэдэ. Сэ Бахъсэн районым сщыщ, Къубатэнэ къуажэм. Си унэцӏэр Къэзан, си цӏэр Ахьмэд. Упсэу, щхьэмахуэ пщӏыну. Мы Адыгэ Хасэ жыхуаӏэр махуэ плӏыщӏ, цӏыху плӏыщӏ фӏэкӏа зэрымыхъурэ сыкъокӏуэ сэ. Нобэ мыбы ӏуэху екӏуэкӏым зэ, нобэ ӏуэху къежьам сэ си щхьэкӏэ си гуапи хэтщ, ауэ нобэ ӏуэху ежьа ӏуэху тэмэмыр мытэмэму хъун хуейщ жысӏэу апхуэдэ жысӏэркъым сэ, сэ жысӏэра? Ахьмэд, схуэгъэгъу, си псэм хуэдэ, ауэ иджысту дыщӏэупщӏэнура? Уэ уеупщӏмэ е нэгъуэщӏ зыгуэр еупщӏ. Тӏэкӏуи сытепсэлъыхьу кӏэщӏу сухынщ сэ. Тепсэлъыхьынура иужькӏэ? Упщӏэ уиӏэу щытмэ, уи жагъуэ Сэ упщӏэу сиӏэращ, сэ хъунщ, сэ упщӏэу сиӏэращ, сэ хорошо хъунщ. Сэ упщӏэу сиӏэр мыращ, мис а Чэтыр езыр сыгъуазэщ икӏи сыкъезыху абы, сэ сэри сыцӏыху езыр. Адыгэ Хасэ зэрекӏуэкӏарикӏ, Адыгэ Хасэ зэрыщыӏарикӏ, Адыгэ Хасэм ящӏа унафэрикӏ, сэри зыхэсха, хэти зыхиха ар, фэри зыхэфха. Ауэ ягъэ кӏынкъым мыбыкӏэ сыволъэӏу псомикӏ, зым зым пцӏы тедывмыгъалъхьэ. Пцӏым фӏы къишэркъым, пцӏым нэхъыкӏэ къишэр. Пэжыр жыдывгъэӏэ, пэжыр жыӏэн хуейщ. Пэжыр жысӏэу мыхъумыщӏэ зыщӏэ уэчылу сыкъэувауэ аракъым сэ. Мыхъумыщӏэ зыщӏэ, мыхъумыщӏэ зылэжьым срителъхьэу аракъым. Сэ сыхуейщ хасэми и гъащӏэм дэ дыкъызэрыкӏуэрэ жиӏэр дызэгурывгъаӏуэ, зы унафэкӏи удывгъэпсэу, зы унафэкӏи удывгъэлажьэ жаӏэу ара зэрыщытар. Сэ си гугъэмкӏэ ахуэдэу зэрыщытыр, ауэ нэгъуэщӏ къекӏуэкӏами сщӏэркъым, ауэ хасэм хэтахэм сэ ахъшэ къызату, е хьэкъ къызату, е зы щӏыпӏэ къулыкъу сыӏуту, абы сыкъигъэгушхуэу сыкъэкӏуакъым мыбы. Мис иджысту нелъандэрэ къекӏуэкӏа адыгэ хабзэмрэ адыгэ нэмысымрэ адыгэбзэмрэ иджысту Хьэфӏыцӏэр зытепсэлъыхьам дынэхъыжь дигузавэу дегупсысу абыкӏэ ди гур щытти, дыкърикӏуэлӏэн хуей щӏэхъуар аращи, абы ялэжьам лэжьыгъэ мыхъумыщӏэ хэлъу жыӏэн хуейуэ къэслъытэркъым, нобэ дызэбгрыкӏыжыну нэхъыфӏщ. Упщӏэну жыпӏати, Ахьмэд. Тхьэм щхьэкӏэ дяпэкӏэ упщӏэ зиӏэхэр щэ? Упщӏэр упщӏэщ, жэуапыр жэуапщ. Упсэлъэну уи гум илъыр жыпӏэнумэ ар щхьэхуэщи, апхуэдэу дывгъэлажьэ нобэ. Щӏэупщӏэн щыӏэ? Юрэ, вым и бзэр триудри кӏуэ жери хузэжат зыгуэрым. Абы нэхъри фэ къэвмыгъэкӏуа щӏалэхэр, автобус къэвмыутӏыпщахэр. Юрэ, Автобусым кърадзыжа. мыдэ къызэдаӏуэт, си псэм хуэдэ. Уэ куэд лъандэрэ узоцӏыху, сэри сыкъоцӏыху. Унафэ къэтщтам дытету дылэжьэн хуейщи, уеупщӏыну щытым еупщӏ, уемыупщӏыну щытым иужькӏэ псалъэ уэттын. Сэ сывыступлять сщӏынуракъым. Уэри къыщӏэбдзам мыдэ. Юрэ сеупщӏынура, машинэкӏэ къэкӏуэну къежьахэр ивдзыжамэ, дауэ хасэр зищӏынур? Зэфӏэкӏа уи вопросыр? Зэфӏэкӏащ. Все тогда. Нет, узгъэпсэлъэнум иужькӏэ узгъэпсэлъэн урикъухукӏэ. Регламентым теухуауэ. Сэ мыбы зыми сынывэдэӏуэркъым. Илъэс бгъущӏрэ зырэ къыщыщӏэдзауэ илъэсибгъу мэхъури, Ахьмэдрэ Юрэ соцӏыхури жаӏэр зырэ. Сэ зыми сынывэдэӏуэкъым, зыми сынывэныкъуэкъум. Япэрауэ, сэ мыбы делегату сыхахати, сагъэкӏуакъым, зэран схуэхъуащ жиӏэу сэ республикэм и прокурорым цӏыху къызбгъэдыхьакъым. Дэ мыбы лей къыдах жаӏэу район организацэ къызбгъэдыхьакъым. Ауэ минрэ апхуэдэу щыӏауэ щытатэми, сэ бжесӏар адыгэбзэкӏэ жысӏар зыр. Хабзэм и декӏэ район организацэ щыӏэкъым. Щыӏагъэкъым. Тэмэму зэгъэпэщауэ щытатэкъым. Цӏыху гуп зэхуэсыр делегатщ мы съездым жаӏэрэ унафэ ящӏакӏэ абыкӏэ зэфӏэкӏыркъым. Хабзэм теухуауэ тэмэму ӏуэхур зехьа хъуакъыми, зэвгъэзэхуэж жысӏэу аращи, абыкӏэ мыарэзыр фэ фызэрыхуейм хуэдэу фегупсыс. Гурыӏуэгъуэкъэ? Уважаемые делегаты съезда и гости, разрешите мне от имени Баксанского отделения общественно-политической организации приветствовать вас и пожелать плодотворной работы нашему съезду. Адыгэбзэкӏи жытӏынущ. Кхъыӏэ, перебивать сумыщӏ. Зэран Извиняюсь, сумыхъу. потому что теперь хочу говорить на своем родном языке. Ныбжьэгъухэ, иджыри зэ мыбдежым деж щӏэс псоми сынывохъуэхъур. Икӏи сыхуейщ нобэрей съездыр зэгурыӏуэ съезд хъуну, адыгэм я ӏуэхуфӏ куэд зылэжьын гуп нобэ хэтхыну. Адыгэхэм ижь ижьыж лъандэрэ хасэ яӏэу щытащ. Хасэм и хасэм лъэпкъыр зыгуригъаӏуэу, зыгуэр къэхъуамэ, зэныкъуэкъу зыгуэр е ныкъусаныгъэ гуэр къэхъуамэ, ар зыгуригъэӏуэжу, абы тэмэму ӏуэхур иригъэкӏуэкӏыу хасэр апхуэдэу къекӏуэкӏыу щытащ. Иджы хасэр зейр псори адыгэхэращ. Икӏи абы хэт хуейми хыхьэну хуитщ адыгэхэр. Уставыр, программэр ар къищтэу щытмэ, хэт сыт хуэдэ къулыкъу имыгъэзащӏэми. Абы къыхэкӏыу нобэрей хасэмрэ къулыкъущӏэмрэ зы хъуауэ щытщи, дызэгъусэу, дызэмыныкъуэкъуу дяпэкӏэ адыгэ ӏуэху къетхуэкӏыу дылэжьэну си гуапэщ. Зэныкъуэкъугъуэм фӏы къишэркъым, игъащӏэми къишакъым икӏи тхьэмыщкӏагъэрэ насыпыншагъэрэ фӏэкӏа. Лъэпкъыр зыкъуэзудыну хэтыр, абы яужь итым нэхърэ нэхъ зэран зыщӏэ зыри щыӏэу къыщӏэкӏынукъым. Абы щхьэкӏэ иджыри жызори дяпэкӏэ адыгэхэм дыхуэлэжьэн щхьэкӏэ псори дызэгъусэу адыгэу хъуар. Хэт сыт хуэдэ къулыкъу иӏэми, хэт дэ деж щылажьэми дызэгъусэу дызэлэжьэну абыкӏэ сыхуейщи, нобэ хэтхыну гупым куэдрэ адыгэ ӏуэхуфӏ кърахуэкӏыну, ӏуэху тэмэм ялэжьыну Алыхьым жиӏэ. Узыншэу щытхэр. Упс. А микрофоным уэ нэхъ зыпэгъунэгъущи. Ныбжьэгъу лъапӏэхэ, зэхэфха иджыри? Где наши техники? Это модрер къатщтэу абдеж къэтӏыгу. Зэхэфхрэ иджы? Утыкум итыр. Ныбжьэгъу лъапӏэхэ. Зэхэфхрэ? Он нэхъ иныгъуэ ущӏалэщ, уэ нэхъ иныгъуэ жыӏэ абы гъунэгъу зыхуэщӏ. Уи сэ мыр хэмыту зыфыну къахуиту. Ныбжьэгъу лъапӏэхэ. Мы дызэрыт мазэм и ещанэ махуэм Терский районым конференция зэхэта, Адыгэ Хасэм и конференция, е и зэӏущӏэ. Абы дыщыхахащ цӏыху 30 мыбы дыкъэкӏуэн хуейуэ. Абы дыхэзыхахэми, мыбы къэкӏуахэми къабгъэдэкӏыу мыбы щӏэсхэм сэлам гуапэ фызох. Ауэ тхужеиж ар жызоӏэ. Сэ хасэ лэжьакӏуэ сызэрыхъурэ тхьэмахуэ хъуурэ, е тхьэмахуитӏ хъуурэ. Тхьэмахуитӏым и кӏуэцӏым зэзгъэщӏэну хасэм зрихьэр. И уставкӏэ зэджэм сыкъеджауэ, абы щыӏэ, ди районым щыӏэ. Апхуэдэу тӏэкӏу сыщыгъуазэурэ. Ауэ сэ сыщыгъуазэщ адыгэ цӏыхум хэлъын хуей хабзэм, адыгэ цӏыхум хэлъын хуей щытыкӏэм, адыгэ цӏыхум хэлъын хуей хьэл-щэн. Адыгэ цӏыхум хэлъын хуей хьэл-щэнымрэ военный уставымрэ присягэмрэ разницэ сщӏыӏэм, мыбы щыӏэу хъуам нэхъыбэ армэм щыӏа. Тхьэмыщкӏэм пщӏэ хуэщӏын, нэхъыжьым пщӏэ хуэщӏын, цӏыхубзым пщӏэ хуэщӏын, сабийм пщӏэ хуэщӏын. Арат адыгэм хэлъын хуей хьэлыр. Нэгъуэщӏ зэныкъуэкъуныгъэрэ зэпыджынрэ зыхуэмызэнрэ зыдэмыӏэпыкъунрэ адыгэм тхэлъу щытаӏым, ди адэхэм я адэ лъандэрэ. Иджы Нобэ оргкомитетым и нэхъыжьыр къыщыпсалъэм мыхуэдэу жиӏа. Си гум занщӏэу мо къыфӏэну. Мастэ зыхэзыӏуж сэ сщӏэрэ, анаша ефэ. Ахэр сытым щыгъуэ адыгэм къыщыщтари, щытхэлърикӏ. Ахэр сытым щыгъуэ къыщихьари ди щӏыпӏэм. Абы нэмыщӏкӏэ лэжьапӏэншэ, лэжьапӏэншэ. Лэжьапӏэншэр сэ адрей районхэм сщӏа, ауэ ди районым зэрыщытыр мыра. Лэжьапӏэншэу цӏыхур щымысын папщӏэкӏэ сэ нобэ си бынунагъуэ спӏыжынущ, си щхьэ сэбэп сыхуэхъужынущ. Жызыӏэу хъуам нартыху гектар зырыз, хуейм жэгундэ гектар зырыз, хуейм хъарбыз гектар зырыз, хуавэри, хуасэри къыхуагъэкӏыжау икӏи ууейщ мыр аткӏи ущылэжьапӏэншэкӏэ мыбыкӏэ псэу жаӏэри ирата. Абы нэмыщӏкӏэ пенсэри ягу гурыӏуэгъуэщ, детский пособиери гурыӏуэгъуэщ. Ди районым цӏыху 1100-м адресный поддержка жыхуаӏэм хуэдэ мазэ къэс ират. Май мазэмри уже ирата. Ар зыщӏа властыра, сэ сызытелъхьэн хуейр хьэмэ моткӏэ къыкъуэукӏау уэ сэ уэзгъэлъагъунщу ӏэпэ къысхуэзыщӏра сызытелъхьэн хуейр. Хэт пэж жызыӏэр? Хэт хасэр дэмыӏэпыкъуа, хэт хасэр зыдэӏэпыкъуар? Мис абыхэм дегупсысау, мис а зэрыхъур тщӏэу, цӏыхур гъэпсэун, цӏыхур псэун папщӏэкӏэ зыгуэр къэдлэжьыфу. Сэ район хасэм и тхьэмадэу сыхаха. Сыт сэ схуэщӏэныр администрацие районым деж сымыкӏуэу щытым? Максим лӏо, мыдэ мис модэ щӏалэжь си дей къыщӏыхьа. Е хуэмыфащэу къулыкъум ӏуагъэкӏа, е хуэфащэти ӏуагъэкӏа, е и унагъуэ псэукъым. Жиӏэри къэкӏуащ си дей Максим, сэ мыр къулыкъум щӏыӏуагъэкӏар сыт? Мыбыкӏэ гуныкъуэгъуэ сиӏэщи, мыр зыхегъэкӏ сэ срагъусуи, унафэ хуэдгъэщӏу мыбы сыщӏыхьэфыну яӏэ абы дей. Сыщӏыхьэфын хуейуэ согугъэ, ар си къулыкъуу согугъэ сэ, сыщыуэми щӏа. Абы нэмыщӏкӏэ унагъуэ хуэмыщӏауэ дапщэ диӏэ. Унагъуэ хуэмыщӏам икӏи нетӏэ жысӏа сэ, нартыху гектар зырыз иратащ сэри. Гектар зырызыр къеӏызымыхыфа щыӏэщ, зрихьэну хуейуэ, ауэ унагъуэ щыдиӏэщ дэ инвалид цӏыхуиплӏысрэ плӏыр инвалиду. Бынитӏ яӏэу бынитӏ инвалидщ, я анэр инвалидщ, я адэр инвалидщ. Ауэдэм хузехьэнукъым а гектарыр. Значит, ар а спискэу сэ сщӏэу, а спискэмкӏэ абы зыхуей хуэзгъэзэн хуей я дей сыкӏуэу сыщӏэупщӏэу. Дауэ упсэурэ уэ зэу? Дызэгупсысын ди куэдщ. Ауэ дыныкъуакъуэу зэткӏухьын щыӏэкъым, дыздэӏэпыкъужу дылажьэу, зыхуэфащэм зыхуэфащэр хуэтщӏу, ди нэхъыжьхэр дызрагъэдаӏуэу, къыдэдаӏуэу дыпсэун хуей. Адыгэм хэлъ хабзэмкӏэ къыщӏэздза ноби, ар сощӏэ зэрыщытмейри, абыи делэжьынущ, ар ди цӏыхухэм яхэтпщэн хуейщ. Япэ классым дей къыщыщӏэдзауэ. Япэ классым дей къыщыщӏэдзауи, нобэ зыхэт зи мычэзу съездым ящӏ унафэр ди Къэбэрдей-Балъкъэрым угъурлы тхуэхъуну, нобэ щыщӏэдзауэ хасэхэтхэмрэ ди япэ ит ди нэхъыжь республикэ республикэмрэ зэгурыӏуэу зэдэӏуэжу гуфӏэгъуэ дякум дэлъу дызэлэжьэну сынывохъуэхъу. Абы хукъузоджэ. Упсэу, сэ упсэу. Псалъэ изот Бэрэгъун Хьэшорэ. О, нет. Он объявил просто, что готов. Бэрэгъуным псалъэ изот, абы иужь иту къэпсэлъэну зегъэхьэзыр Мысырджэн Муаед, Дзэлыкъуэ хасэм и тхьэмадэ. Аруан хасэм къыбгъэдэкӏыу сэлам гуапэ фыдох. Нобэ мы ди зэхуэсым ипэкӏэ дыгъуасэ дэ конференцие дгъэкӏуэкӏа, отчетно-выборнэ жыхуаӏэм хуэдэ. Абы къыщыдгъэнэхуащ, мис дызэкъуэту адыгагъэ, цӏыхугъэ, бзэ, дин жыхуэтӏэхэм нэхъыбэу дытелэжьыхьыну. Адыгэ лъэпкъыр имызакъуэу сыт хуэдэ лъэпкъи къащти бгъэкӏуэдыжыну щытмэ ӏуэхугъуитӏ иӏэ. Япэ ӏуэхур мес долъагъу, бомбитӏ пщӏыуэ, танккӏэ зыхупӏытӏу, цӏыхухэр зэтебукӏыу. Етӏанэ лъагъуэр и бзэ, и хабзэ, и диныр, и культурэр сыт хуэдэ лъэпкъми фӏэбгъэкӏуэдмэ, ари лъэпкъ кӏуэдыжа. Дэ иджы нобэ дызэрыт зэманым, мис нобэ екӏуэкӏ съездым къищтэну сыхуейт. Сыт хуэдэу нобэр къыздэсымкӏэ 1391 гъэм щыщӏэдзауэ зэгурымыӏуэныгъэ ди зэхуакум дэлъу щытмикӏи, ар гъэкъэбзауэ хьукумэтым и лэжьакӏуэри, хасэм и лэжьакӏуэри зы ӏуэхугъуэ тепсэлъыхьыну, зы ӏуэхугъуэ ялэжьыну. Иджы мы нобэ екӏуэкӏ съездымрэ мо шестой еханэ съезд екӏуэкӏамрэ я зэхуакум зэгурымыӏуэныгъэ гуэрхэри къыдыхьэнущи, сэ икъукӏэ хуабжьу сыгуфӏащ мыбы дунейпсо хасэм и тхьэмадэ Акъбащ Борис къызэрихьэлӏар. Абы зы гъуэгу дытригъэуву ӏуэху пэжкӏэ, ӏуэху дахэкӏэ, ди адыгагъэр, ди цӏыхугъэр, ди бзэр, ди культурэрэ япэкӏэ дгъэкӏуэтэн щхьэкӏэ конструктивнэ жыхуиӏэм ещхьущэ исполнительный властымрэ хасэмрэ дяпэкӏэ зыдэлэжьэну апхуэдэу хузэтеухуэну си гугъэщ сэ абыи. Иджы нобэкӏэ дэ нэхъ дыщӏызэхуэзауэ, нэхъ ди зэхуакум ар псалъэмакъыр къыдэлъынкӏи хъунущ щӏыжысӏэр, ар хэхыныгъэм телъытауэращ мы дызыхуэкӏуэ съезд, адыгэ съезд, дунейпсо адыгэ съездым ягъэкӏуэн хуей делегатхэм теухуауэ зэгурымыӏуэгъэ къыдыхьауэращ ди зэхуакуми, ар нобэ зэпэщыжын Алыхьым ищӏ. Дяпэкӏэ ахуэдэ дэнэ къэна, зыри ди зэхуакумкӏэ псы дэмыж жыхуаӏэм ещхьу дыздэлэжьэн Тхьэм ищӏ. Уэрэ узэныкъуэкъункӏи хъун, урысми жеӏэ, в спорах рождается истина жеӏэри. Ауэ узыпэувыныр мис абы егупсысын хуейщ. Япэщӏыкӏэ дызыпэмыуву дэ ӏуэхур дызэпэтӏысу дызэгурыӏуэфыну щыщыткӏэ, мис абы зэу зыхуэзами, етӏанэуи зыхуэзэн хуейщ, ещанэуи зыхуэзэн хуейщ. Мис апхуэдэу хъуауэ щытамэ, нобэ дызэхуэсынут ар. Нобэ дыщӏызэхуэсар ӏейуэ ӏуэху дахэ хъуну, нобэри ди зэхуэсым дяпэкӏэ екӏуэкӏыну едгъэжьауэ ди программэ жыхуэтӏэ къэтщтахэр тэмэму адыгагъэ, цӏыхугъэ, хабзэ, дин мис абыхэм тету. Уэри политикэми ущыхыхьэ щыӏэм, ауэ политикэр япэ итурэ дыкъэкӏуащ нобэр къыздэсым. Иджы политикэр тӏэкӏу и щӏыбагъымкӏэ едгъэкӏуэтэкӏыу дызэлэжьын хуей ӏуэхугъуэ япэ идгъэщыну лъэпкъ ӏуэхур ар япэ иту политикэми дыщыхыхьэпхъэм щыгъуэ дыхыхьу мис апхуэдэу дыздэлэжьэну сыарэзыщ. Упсэу, Машорэ. Псалъэ изот Мысырджэн Муаед, зегъэхьэзыр Мэкъуауэ Башир, Шэджэм районым и Адыгэ Хасэм и тхьэмадэ. Дзэлыкъуэ хасэм къыбгъэдэкӏыуэ сэлам гуапэ псоми фыдох. Си къэпсэлъэныгъэр къыщӏэздзэну сыхуейщ нобэ имычэзууэ къекӏуэкӏ съездыр къыщӏэхъун хуей хъуа щхьэусыгъуэр, уставым зэрытеухуар, адэкӏэ тхьэмадэщӏэ хэтхын зэрыхуейр. Уставым теухуауэ иджысту мис ди прокурорым щыгъуазэ дищӏа ӏуэхур зыӏутыр. Абы теухуауэ сэ жысӏэну сызыхуейра. Лъэпкъым ухуэлэжьэн щхьэ, лъэпкъ ӏуэху къепхуэкӏын щхьэ, уставыр кӏэщӏ ӏейщ. Абы дауэ сэ сызэреплъыр жыпӏэмэ, пэж жыпӏэу, жыпӏам уемыпцӏыжу уи ӏуэху бгъэзащӏэмэ, абы нэхъ уставышхуэ зыри щыӏэкъым. Адэкӏэ, политикэм емызэгъмэ, властым емызэгъмэ, уэлэхьи-билэхьи щайкӏэ дыхуэмей тӏумикӏ. Икӏи фи политики, фи власти къедмыхуэкӏ. Нобэ зыкъытхуэвгъэза, фи ӏэр къытхуэфшиящи, доубыдыр, дэри фи дежкӏэ зыдогъазэ, уэрей дыздэлэжьэну. Ди лэжьыгъэр теухуауэ щытынур культурэ, образование жыхуиӏэра, щӏэныгъэм, хабзэм. Ауэ мыбы зауэ хэтщ. Нобэщэ мыдей дыхъун дыщӏэн жытӏэрэ дызэбгрыжыжу, адэкӏэ ди щӏыбагъ къэдгъэзэжу, лэжьыгъэр зыщӏыпӏи мыкӏуатэу. Апхуэдэу хъунукъым. Мыдэкӏэ сэ щыгъуазэ сызэрыхъуамкӏэ, икӏи нобэ ӏейуэ ди гуапэт, зиусхьэн ди президентыр, Кӏуэкӏуэ и къуэр мыдей къытхэсамэ. Ауэ сэ согугъэ си псалъэхэр абы и дей нэсыжыну. Сэ щыгъуазэ сызэрыхъуамкӏэ, ди президентыр куэд мыщӏэуэ Дунейпсо Адыгэ Хасэм и тхьэмадэу ягъэувынуращи, уэрэхьи ди нэм ди псэм. Зыкӏи дэ абы демыфыгъуэ къигъэгугъэрэ дришэжьэну, дрырешажьэ, уэрей дэ дгъэпэжыну, дыдэлэжьэну. Ауэ зы лӏыр джэдыгуибгъуу, лӏибгъур джэдыгуншэу, уэлэхьи абыкӏэ ӏуэхур кӏуэта мыхъуну зэи. Мис апхуэдэу дыздэлэжьэну щытмэ, сэ сыарэзы сылэжьэнуи, уэрей си нэм си псэм. Зэкъуэшитӏыр зозауэ унагъуэм здису икӏи зокӏуж. Нобэ Алыхьым шыкуркӏэ зауи бани дяку илъакъым. Ауэ тӏэкӏу зэмыдауэ, зэныкъуэкъу щымыӏэмэ-щэ, ар оппозицэ жыхуиӏэра, ӏуэхур кӏуэтэнукъым. А оппозицэри щреӏэ, а спорри ирекӏуэкӏ. Адэкӏэ ныджэм къытридзэн. Сэ утыку сыкъыщӏихьар нобэ мыбы арэзы сыщӏытехъуар сыт щхьэ жыпӏэмэ, мыбы занщӏэу уразэу сыхэлъэдакъым сэ, мес ди главар щӏэсщ мыдей Шэру и къуэр. Бжьыхьэну етӏуанэ махуэм. А хьэл мыгъуэр щыдгъэтауэ ди япэкӏэ лъэпкъ адыгэ жызыӏэу адыгэ и мэ зыщыуауэ мы къэралым исрикӏ, нэгъуэщӏ къэралым исхэри зэрыӏыгъыу, зэрыубыдауэ зы анэ къилъхуа зэкъуэшитӏым хуэдэу-щэ здэпсэуну, мис апхуэдэу яужь дитын хуейщ дэ. Нобэ къызэдгъэпэщ Адыгэ Хасэрикӏ, ди япэ ита Адыгэ Хасэри апхуэдэу щытын хуея. Мухьэмэд доклад, сэ сызэреплъымкӏэ докладыфӏ ищӏащ. Хэбдзыни щымыӏэу, щӏыбгъужыни щымыӏэу. Сыт и лъэныкъуэкӏи сыарэзыщ абы къыжиӏамкӏи, мыбы къэпсэлъам и нэхъыбэм жаӏамкӏи сыарэзыщ. Иджы сэ зэрызухыну сфӏэфӏра? Дунейм адыгэу тетым-щэ илъэс мин бжыгъэкӏэ захъумауэ я бзэкӏэ, я нэмыскӏэ, я акъылкӏэ, я дуней тетыкӏэкӏэ, я теплъэкӏэ захъумауэ Тхьэм игъэпсэу мелуан бжыгъэкӏэ илъэскӏэ. Дэ ди гъусэу ди республикэм ис лъэпкъхэм дадэӏэпыкъуу, зыдэдгъэӏэпыкъужу, дечэнджэщу, къыдэчэнджэщыжу, зы ӏуэху здэлэжьу, ди республикэр къэӏэта зэрыхъуным яужь итын хуейщ, нобэ хэт унафэщӏу хасэм хэту щытмикӏ. Аращ дэ ди къаруунур, аращ дэ дызыхуейр къыдэзытынури, Тхьэм апхуэдэу къытхущигъэткӏэ. Иджыри зэ жызоӏэжри, иугъащӏэ илъэс мелуан бжыгъэкӏэ адыгэ лъэпкъым. Зиужьу, нэхъ къару хъууэ, нэхъ дахэ хъууэ. Махуэ фӏыуэ. Си щхьэкӏэ сэ си гур хохъуэ. Мыпхуэдэу адыгэбзэкӏэ псалъэуэ, адыгэ ӏуэху щхьа зыхуэсау, мыпхуэдиз къулыкъущӏэри, щӏэныгъи, ӏэщӏагъи зиӏэ зыкъом мыпхуэдэу зыхуэсау щытепсэлъыхьи мыдей. Ауэ Нэхъ сигу къеуэр нэгъуэщӏщ. Тӏэкӏунитӏэ фагъэгъуэща, ӏуэхур тӏэкӏу пхэнжу ежьащи ара. Япэрауэ, нетӏэ ди прокурорыр ди пащхьэ къиувэри, хабзэм теухуауэ зыгуэрхэр къыджиӏа. Абы жиӏар пэжкъым. Тыншкъым мыуэду укъыдэкӏуейуэ щӏэ прокурорым жиӏэр пэжкъым жыпӏэну, ауэ сэ жысӏыфащ, щӏыжысӏар икӏи къалэ судымрэ Верховный Къэбэрдей судымрэ си щыхьэтщи ара. Прокурорым жиӏащ дэ ди тхылъымпӏэхэр, ди ӏуэхухэр мытэмэму Министерствэ юстицэм судым дызэрыритар. Ауэ абы къищта унафэр ибзыщӏа. Абы къищтащ унафэ. Къалэ судми жиӏащ, фи тхылъымпӏэри тэмэмщ икӏи фыхейщ. Фылажьэ, жери икӏи. Министерствэ юстицэр абы арэзы темыхъуу Верховный судым дратыр икӏи ар дыдэми ар дыдэр къажриӏащ. Ауэ щӏибзыщӏар сыт? Игу ирихьтэкъым ара щӏибзыщӏар. Сэ упщӏэ згъэувыну сыхуейт, нобэ дэ прокурорым игу ирихьымрэ иримыхьымрэ дызэрыпсэур, хьэмэ хабзэм дытету дыпсэурэ? Мис ар къызгурыӏуэркъым. Адэкӏэ дыкӏуэтэн. Мыбы оргкомитет жоу зы гуп зыхуэсри, Адыгэ Хасэ едмыгъэкӏуэкӏынкӏэ ӏэмал имыӏэу унафэ къащта. А гупым цӏыхуитӏ Адыгэ Хасэм хэту яхэту ара. Ар Бахъсэным я тхьэмадэ Шапсыгъымрэ Нарткъалэм я тхьэмадэ Бэрэгъунэмрэ. Сыт хуэдэ мэл гуартэми щӏэ, мэл мыхъумыщӏэ къызэрыхэкӏыр фэри фощӏэ. Аитӏур дэри ауэдэу мыхъумыщӏагъэу къытхэкӏакӏэ дэ бэлыхьу къытщыхъукъым. Нобэ кыржын ӏыхьэкӏэ дэ дащащ, пщэдей кыржын ӏыхьитӏ нэгъуэщӏ зыгуэрым кърагъэлъагъуу щытмэ, мы нобэ зи уэчыл гупыр икӏи ари ящэнурэ ежьэжынущ. Ди жагъуэ зэрыхъущи, ауэдэ куэд дэ къытхокӏ ар ӏуэхушхуэм. Хабзэм зэритымкӏэ. Мы Урысеишхуэм дызэрыпсэу хабзэм зэритымкӏэ, цӏыхуипщӏ зыхуэсу сыт хуэдэ организацэ яухуэнуми хуитщ. Фэри фыхуитщ, ар зыми къыфпиубыдкъым. Ауэ мы фэ нобэ евгъэкӏуэкӏ ӏуэхумрэ Адыгэ Хасэмрэ зыхэӏуэху щыӏэкъым. Ар жызыӏэр сэракъым, ар жызыӏэр хабзэра. Закон, урысыбзэкӏэ. Мыбы иджыпсту фэ евгъэкӏуэкӏам и принципхэмрэ дызэреплъымкӏэ, Зэманкӏэ дызэӏэбэкӏыжым зэбграхуауэ щыта конгрессыр щӏэрыщӏэу къэвгъэщӏэрэщӏэжауэра? Хъарзынэщ! Ар икӏи ирепсэу, ирелажьэ. Абы дэ дыхэзэрыхькъым. Ауэ дэ нобэ ди гуп Адыгэ Хасэкӏэ еджэу, общественно-политическая организация, мыр зыхэвмыгъэзэрыхь. Адыгэ съездымрэ конгрессымрэ и ӏуэхур щхьэхуэщ, общественно-политическэ организацэм и ӏуэхур щхьэхуэщ. Дэ ди ӏуэхум къыхэлэжьыхьынуи, къыхэпсэлъыхьынуи, зыгуэр хахынуи хуитыр заявление къитхыу ди организацэм къыхыхьаращ. Зы махуэ зы къуажэ гуэрым къызэупщӏа, Фыхуейм дыхэвгъыхьу, фыхуейм дыхэвмыгъыхьу мыр фыфей, жери. Пэжщ, жиӏар. Мис абы хэтхэм, а хасэм и хасащхьэм хуеймэ фыхагъэхьэнуэ, хуеймэ фыхамыгъэхьэну апхуэдэ организацэщ. Ар дэ къэдгупсысауэраӏымэ, ар хабзэм егъэбыдэ. Пщэдей Жириновскэр къакӏуэрэ заявление къитхым ари къыхэдгъэхьэнуи къытпэвубыдура? Уэлэхьи хэдмыгъэхьэну. Нэгъуэщӏ зыгуэрхэри хэдмыгъэхьэну адыгэу щыту щытым икӏи. Щӏыхэдмыгъэхьэнум и щхьэусыгъуэр сыт? Ди программэмрэ ди уставымрэ къабыл ищӏын хуей. Фэ ди программэри ди уставри къабыл фщӏакъымэ. Уставыр къабыл фщӏауэ сощӏ, ди программэр фщӏакъым. Ди программэр иужь дыдэ мы илъэсым майм и тӏощӏрэ и махуэм едгъэкӏуэкӏа съездым къэтщта. Ар къабыл фщӏауэ щытмэ, ди съездри къабыл фщӏауэ къокӏ. А программэр къабыл щывмыщӏакӏэ, ди съездри къабыл фщӏакъымэ, ди программэри ди съездри къабыл щывмыщӏкӏэ, ди организацэм фыхэдмыгъэхьэну дыхуитщ. Хабзэм хуит дещӏ. Аращи, фэ щхьэхуэу фыухуа организацэр уэлэхьи хъарзынэм, фи уставри фи программэри дигу ирихьу щытмэ, дыкъыфхэплъэнщи, дэри дыкъыфхыхьу дыкъывдэлэжьэнкӏи хъунщ. Фэрикӏи дыдэм зи яужь дитхэм фыкъытехуэрэ фынакӏуэрэ лъэӏу тхылъ къытхуэфтхмэ, хасащхьэр зыхуэсынщ, унафэ къэтщтэнщ икӏи хэдгъэхьэну къэтлъытэр хэдгъэхьэнщ. Мы Хьэфӏыцӏэ жиӏа докладымкӏэ си гум къипсэлъыкӏа. Уэлэхьи, сэ икӏи сымытхакӏуэ, икӏи щӏэ Мухьэмэд къигъэщӏам хуэдизи илъэгъуам хуэдизи сымылъэгъуауэ къыщӏэкӏын, сыщӏалэ къызэрыгуэкӏщ, ауэ Хьэфӏыцӏэ уи фӏэщ щӏы. Псалъэ дахэ дыдэкӏэ сыхьэткӏи сыхьэтитӏкӏи сэри сыкъэпсэлъыфынумэ. Ауэ а жыпӏа къомыр дауэ зэрытщӏынур? Щӏэпхъаджащӏэмрэ лей зезыхьэмрэ хэт ебэнын хуейр? Адыгэ Хасэра хьэмэ хьукумэтыра? Хэт наркотик зыщэр? Хэт абы ебэнын хуейр? Псом япэ абы ебэнын хуейр милицэра? Мес министрыр мыбдежым ди пащхьэм исщ. Девгъэупщӏ. Ди милицэхэм яхэтщ ауэдэ зыщэ. Девгъэупщӏ мис мы къулыкъущӏэхэм, сыт къулейсыз щӏыдиӏэр? Адыгэ Хасэр абыкӏэ фызэупщӏын хуейр. Мы фэеплъ хуэмыгъэувхэр хэт зыгъэувын хуейр? Псом япэ хьукумэтым игъэувын хуей. Властым игъэувын хуей. Сыт щӏамыгъэувыр? Адыгэм проблему диӏэр нобэ уэтыкум къитлъхьэн щхьэ, абы делэжьын щхьэ, ӏэмал имыӏэу Адыгэ Хасэри щӏэ властым и лъабжьэм мыкӏуэнкӏэ ӏэмал имыӏэу щӏэ щӏагъэувар сыт? Хуеймэ езыхэр абы елэжьыфынукъэ? Елэжьыфынущ хуеймэ, ауэ хуэмеймэ щхьэусыгъуэ. Сыт щхьэусыгъуэу дгъуэтынур псом япэ Адыгэ Хасэр? Къытпэщӏоувэ, къыдоныкъуэкъу. Уэлэхьи, пэжым ухуейм ди щхьэр лъагэу дывгъэлъагъужам, апхуэдэ зэфӏэкӏ диӏэу щӏэ ди фӏэщ къыджаӏами мыхъунт. Абы нэмыщӏкӏэ, нетӏэ Мухьэмэд Крыловыр игу къэкӏыжа. Уэлэхьи, губзыгъагъэ куэд хэлъым, а лебедь, рак и щука жыхуиӏэм, ауэ Мухьэмэд тӏэкӏу нэгъуэщӏу дегъэплъ. Къазыр уафэгум итын хуей, Алыхьталэм ауэдэу къигъэщӏа, елыркъэшыр щӏым тетын хуей, бдзэжьейр псым хэсын хуей. А и щыр зы хьэмкӏэшыгум щӏэпщӏэну иужь уихьу щытмэ, мис мыра къыпщыщӏынур. Ар тэмэм дыдэу щӏэуэ гурыӏуа, уигу къэкӏа. Ауэ хэт жызыӏар къазыр уафэгум итыну хуимыту, бдзэжьейр псым хэсыну хуимыту? Е бдзэжьейм щӏэ уафэгум ихьэн хуей пэдубыдым лӏо къыщыщӏынур? Зы махуэ ди Урысеишхуэм и президентыр къэралым и пащхьэм къиувэри жиӏа. Гражданский институт диӏэжкъым, мыр къэтӏэтыжын хуейщ, жери икӏи. Мыбы и унафэм фыщӏыпэщӏэувэр къызгурыӏуэркъым. Сыт президентым жиӏа псалъэмкӏэ фымыарэзыуэ? Гражданский институтым къокӏ еплъыкӏэ зыбжанэ уэтыкум илъын хуейуэ. Дэри зы еплъыкӏэ гуэр диӏэщ, дыхуитщ, хабзэм хуит дещӏ. ӏэмал имыӏэу щӏэ властым демыжьур, властым и бжэӏупэм хьэӏужажу ӏумысыр властым пэщӏэувэу къыщӏикӏыр сыт? Уэлэхьи, дыпэщӏэувауэ щытамэ, а зэрыжаӏэм хуэдэу ӏуэхур щытамэ, иджысту ди ӏуэхур апхуэдэкъым зэрыщытынур. Итӏанэ докӏуэри лъэгуажьэмыщхьу долъэӏури къыддэлажьэкъым, жаӏэ. Ау зи унагъуэрэ, мыр, мыр щӏэныгъэ зиӏэ цӏыхум щӏэубруа и фӏэщ хъуну зыгуэрым, дыздэлэжьэным, дызэкъуэтынум къикӏыр сыт? Зым жиӏэм псори ӏэмал имыӏэу абы дыщӏэтын хуейуэрэ? Итӏанэ гражданский институт жыхуаӏэр зэрытщӏыжынур сыт? Акъыл зыхэдзэр зиӏысыр сыт? Нэхъыжь дыщӏыхуейр сыт? Хасэ дыщӏыхуейр сыт? Парламент зэрытщӏынур сыт? Зы президент щыӏэу щытмэ, абы и унафэм дыщӏэвгъэт. Парламент щӏащӏыр акъыл зыхэдзэ ящӏын хуейуэрэ? Общественнэ организацэ щӏаухуэр акъыл зыхэдзэ ящӏын хуейуэрэ? Дэ нобэ властми дыпэщӏэувэну яужь диткъым, ауэ деныкъуэкъунущ. Дигу иримыхь ӏуэхухэмкӏэ деныкъуэкъунущ. Политикэм фыхохьэ жари къытпаубыд. Уэлэхьи, ящымыщу щӏэбруа, дыкъафэу, дефэу. Мис мы аркъэ завод ящӏа къомым щӏэ къыдагъэкӏыр щӏэбруа, жыжьэ ямышу мыдежым щащэхуу дызэхэсамэ, нэхъ къащтэнтэм, ауэ ар дэ къыдэзэгъынукъым. Дыхуейщ ди диным, ди хабзэм. Паспорт жыпӏэри зыкъомым и унафэ фщӏа. Паспорт жыпӏа нэужькӏэ ар политикэ мэхъу. Сыадыгэ жыпӏа нэужькӏэ политикэ мэхъу. Си хэку жыпӏа нэужькӏэ политикэ мэхъу. Нтӏэ политикэ ӏуэху зомыхуэ, дауэ уи щхьэ ӏуэху зэрызепхуэнур, уи лъэпкъым и ӏуэху дауэ зэрызепхуэнур? Мыр къыдгурыӏуэркъым. Дыхуейщ адрей къэралхэм ещхьу дызыхуейр жытӏыфу, телевизорым тэмэму дыкъыщыпсэлъэфу, уэтыку дихьэфу. Къуажэхэм зыри щыӏэкъым, хьэдагъэкӏэ щыӏэн, баштекъузэкӏэ зэбграхуа зы къэмынэ. Мис мы Шапсыгъ Хьэсэнымрэ мы Бэрэгъунымрэ къращӏар фхужаӏэнкъым, ауэ сэ вжесӏэн. Ираджэ щӏэбыжым икӏи я бынкӏэ ягъэшынэри ӏэ трырагъэдзэри мыбдеж кърагъэтӏысхьэжауэ исщ. Ара властыр Тхьэмокъуэ Тхьэмокъуэ я зы щӏалэ диӏэ ди советым хэту, Шэджэм районым щыщу. И ади, и ани, и къуэши, и благъи зэхуашэсщ абыжым икӏи ӏэ трырагъэдза. Мыбы хасэ екӏуэкӏар хъунукъым щӏэрыщӏэу дгъэкӏуэкӏыжын хуей. Иджы щӏалэ цӏыкӏум и щхьэ къыхуэмыӏэтыжу нэкӏуауэ мыр дауэ згъэзэкӏуэжыну жери щысщ. Ар дауэ адэ? Абы и дуней тетыкӏэр, и моралыр ауэдэу икъута? Мыбдей къыщӏамыгъыхьэу бжэӏупэм дей ӏутщ, нетӏэ къаубыдри милицэм яша. Къыщӏэфшэ абы икӏи и жьэкӏэ езым жевгъэӏэ, сэ абы сытепсэлъыхьыфынкъым. Мыпхуэдэу дызэрыпсэунур дауэ? Ибрэхьим, къысхуэгъэгъу, дакъикъипщӏ упсэлъа, регламентыр Ягъэ кӏынкъым, дыкъыщевгъэблэгъакӏэ тӏэкӏу нэхъыбэу къыдэфт. Мыдэ иджысту догуэт зэ тӏэкӏу моуэ нэхъ. Адэкӏэ дапщэ узыхуейр, Ибрэхьим? Хъуну щытмэ, иджыри ауэдиз къызэфт. Уэ ар куэдыӏуэм сэ. Ар куэдыӏуэ. Дакъикъищ удот. Хъункъэ дакъикъищ еттмэ? Иджы Арат сэ. Ди нэхъыжьыфӏхэ, ди къуэшхэ, зэманыр ипэкӏэ макӏуэ, зэманым дыкъыкӏэроху. Ди гъунэгъу лъэпкъ куэдым дакъыкӏэрыхуа, куэдкӏэ дакъыкӏэрыхуа. Зэман гугъущ. Нобэ сэ сощӏэр мыбы зы гуп зыкъом щӏэсщ. Демократический партием и зэманым демократический партием хэта, аграрнэм хэта, адэкӏэ къехыу дыщыгъуазэ. Нобэ единствэм хэтщ. Абы и гущӏыӏужкӏэ мыбы къыхыхьэну аргуэру къэкӏуауэ мыдежым щӏэсщ. Тӏэкӏу фыщыуа. Дэ ди дей властым зыкӏэрыбгъэщӏэфынукъым. Властым зыкӏэрызыгъэщӏэну хуейхэр мис а единствэм декӏэ фыкӏуэ. Бюрократхэм, партократхэм къинэмыщӏ хьэужажэхэм щхьэкӏэ а партыр яухуауэ, ар властым долажьэри икӏи хъарзынэщ. Ауэ ари тэмэму ягъэлэжьэнукъым, мис абыхэми исраф ящӏыну. Абы цӏыху тэмэм хэту а властым дэлажьэу щытам ари зыгуэр хъуну, дауэ? Ари зыхауцӏэпӏэну, адрейхэр зэрызыхауцӏэпӏам ещхьыркъабзэу. Уэлэхьи дыдейр фэдмыгъэуцӏэпӏыну. Хъунукъымэ. Иджы мы къекӏуэкӏымкӏэ щӏэ зы гуп уэтыкум къина. Сэ куэди къэзгъэщӏаӏым, ауэ мы дунейм сыкъызэрытехьэрэ я нэгур телевизорым имыкӏауэ, а уэтыкум итын хуейуэ щӏэ къыбгурыӏуэ, Алыхьым къигъэщӏауэ ябжу. Мывэжу, мыжьэжу, мылӏэжу зы гуп къытхуэнащи, абы даблэкӏыфыркъым. Мыбы даблэмыкӏауэ зыри дыхъунукъым, дакъыкӏэрыхуну. Маржэ хъунхэ, нобэ мыбы фыкъызэрахуам щӏыкхъуэ ӏыхьэ къыфхуашиям жыжьэ фынихьэсынкъым, пщэдей фи быным я дунейм фегупсыс. Мыбы хабзэр ткӏийуэ дымыгъэувмэ, япэ къэсым щӏэ хабзэр икъутэу зыхуейр ищӏурэ дэ жыжьэ дынэсынукъым. Ди президентыр куэдрэ топсэлъыхь демократический правовое государство. Уэлэхьи-тӏэ мыбы иджысту къыщекӏуэкӏым урысым я хабзэм дехъуапсэу дыкъэмына. Дехъуапсэу дыкъэна. Щымыхъужыхэм икӏи адымыдэ федеральный законыр нэхъыфӏыӏуэм иджысту мыдей къыщекӏуэкӏым нэхърэ. Адэкӏэ мыдрей зэӏущӏэ егъэкӏуэкӏыкӏэри, мыбы ди къэкӏуэкӏэри мыхьэр ӏуэху хъунукъым. Балъкъэрхэм иреӏэ организацэ тэмэм, яӏэжкъым. Урысым иреӏэ, яӏэжкъым. Сыт хэдэ лъэпкъми иреӏэ, яӏэжкъым. Геноцид хъур, мис а псалъэм папщӏэ балъкъэрхэм я тюрем иращӏар, мис ари геноцид мэхъу. Ди дежкӏэ куэдкӏэ нэхъ тыншт, иджысту мис апхуэдэ организацэ абыхэм яӏэу тэмэму дызэпсалъэу дызэгурыӏуэу щытамэ. Зэман кӏуам кӏуар кӏуа, ар зэфӏэкӏа абы дыгъэ мыдежым махуэ къэс дгъэныщкӏуущӏэ дызэхэскӏэ мыхьэнэ иӏэкъым. Ипэмкӏэ доплъэ, ипэмкӏэ докӏуатэ. Дэ зыми дримыуасэу щытамэ, дэ дымылажьэу щытамэ, зыми дыщымыщу щытамэ, мы нобэ мы къэхъуа зэӏущӏэр къэхъунтэм, мыпхуэдиз къулыкъущӏэр щӏэгъурэ зыхэлъэдэжынтэм, ӏэмал имыӏэу щӏэгъур, мы хасэр едмыхьэкӏынкӏэ ӏэмалыншэуэ. Ауэдэу щӏэхъур сыт? Ибрэхьим бухэ. Зыгуэр дриуасэщ, зыгуэр долэжь, цӏыхум дыкъалъытэри, а дэ дубыда щӏыпӏэр нэмыщӏ зыгуэрым фӏаубыдыжу ӏумпӏафӏэ ящӏын хуейуэра? Хэт жызыӏар? Мыбы щӏэ властым уанэ зытримылъхьэжыф псэущхьэм а ӏэгъуэблагъуэм итын хуэмейуэ, апхуэдэ зыгуэри къикӏынщ. Ибрэхьим. Къысхуэвгъэгъу жытӏэныр куэд, ауэ дывгъэпсэлъэнукъым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, къыдгуроӏуэр, уигу иримыхьын зыгуэрым щыжиӏэм дей тхьэкӏумэми фӏэфӏкъым. Ущыщхьэхуимытым и деж щынэхъ мыхъумыщӏэр икӏи ди гур фщӏогъу нэхъыбэм. Фыщхьэхуиткъыми, зыгуэрым и унафэм ӏэмалыншэу фыщӏэтщ икӏи. Алыхьым гущӏэгъу къыфхуищӏ, дэ дызэныкъуэкъури ди яужь дитри, цӏыхур тӏэкӏу нэхъ щхьэхуиту, хабзэм тэмэму тету псэунура. Хабзэр зымыгъэзащӏэ цӏыху къызэрыгуэкӏыр преступникщ, ауэ а хабзэм кӏэлъыплъын хуей къулыкъущӏэр а хабзэр щимыгъэзащӏэм де ар тӏуащӏэ мэхъур итӏанэ. Тхьэм фигъэпсэу. Сэ Майский районым сыкъикӏащ. Гумэхьэ сэри си цӏэ Муртазщ. Мы Адыгэ Хасэ къыщежьар псоми дощӏэж, дэ илъэс зыбгъупщӏ хъуащ. Ди фӏэщ мыхъужу псори дыхэту щытащ къыщежьам. Махуэ къэс дызэхуэзэу, махуэ къэс заседание екӏуэкӏыу, тхьэмахуэм зэ собранэшхуэр екӏуэкӏыу Къэбэрдейм и ныкъуэр зэхуэсу. Ди фӏэщ мыхъужу дытепсэлъыхьу Къэбэрдей ӏуэхуми, псоми ди ӏуэхуми. Ти, ауэдурэ зэманыр екӏуэкӏыурэ псори зэрытщӏу зэгурымыӏуэ хъуащ Хасэм и ӏэтащхьэмрэ власткӏэ, урысыбзэкӏэ езым адыгэбзэкӏэ къулыкъура хъунщ зэрыжыпӏэныр. Псоми дощӏэж парламентым Нало Заур зэрыхэтари, абы щыжиӏэу щытари, абы апщыгъуэри хуэмыфащэу куэди къыхущытам апщыгъуэ. Ауэ езы Хасэми езым и щхьэм хуэмыфащэу къилэжьаи куэд щыӏэщ. Хабзэм утепсэлъыхьу, нэмысым утепсэлъыхьу, а хабзэмрэ нэмысымрэ уэ зомыхьэжу щытым, ауэ жыпӏэм тӏанэ къикӏ щыӏэкъым. Адыгэм псалъэу диӏэщ, молэм сэ сщӏэр фщӏэ, сэ сщӏэр фымыщӏэ жыӏэу гушыӏэу зыгуэр диӏэщи, ауэдэу ещхь хъуащ а тӏэкӏу. Сэ псалъэм щхьа нобэ хуэдэу сощӏэж, заседание совета щыӏэу, мис мы дворец профсоюзым щекӏуэкӏыу Барэсбий Бгъэжьнокъуэр ныщӏамыгъэхьауэ щытащ заседанием. Абы лъандэрэ сигу къинауэ си жагъуэ ауэдэу щытщ. Барэсбий хуэдэ ауэдэм щӏомыгъэхьэну ауэдэу щӏалэ ӏейт ар. Ти, сэ къызэрызгурыӏуэмкӏэ, а Хасэм и щӏэдзапӏэм псори ди фӏэщ мыхъужу дызытепсэлъыхьар хуэмурэ, хуэмурэ, къехыурэ, къехыурэ, къехыурэ. Шыпхъухэр. Пэжыр жысӏэнщи, сэ нобэ мы съездым къытехуа мыхъумэ сыкъыщӏэкӏуатэр Дунейпсо Хасэм пятый етхуанэрей конгрессыр езыгъэкӏуэкӏыну оргкомитету мыдей Налшык де зэрагъэпэщам дыхэлэжьыхьыну сыкърагъэблэгъати, арати сыкъыщӏэкӏуар, мыбы сыкъыщытехуэм садэӏунщ, мыпхуэдиз къуажэ къэс, район къэс, къалэ къэс мыбы республикэм итым я лӏыкӏуэхэр къыщызэхуэсакӏэ абы и жаӏэм дедэӏун жысӏэри, седэӏуну мыбыкӏэ сыкъэкӏуа. Адэ сыкъыздикӏми, мыдейми, хасэм тетхэми укъыхэмыхьэ, вмешиваться умыщӏ жаӏати, ну сэ вмешиваться сыщӏкъым, сэ сызыхуейр, сэ зыщ сызыхуейр, фэ фызыхуейрира. Зэгурыӏуэу, лъэпкъыр лъэпкъыу, каждый рычаг властной структуры общественной организации я функциехэр выполнять ящӏу, зэгурыӏуэу, несогласие, противоречие гуэри щыӏэми, куум хэмыхьу, лъэпкъым цӏыхум заужьу, зэгурыӏуэу цӏыхум и псэукӏэр нэхъыфӏ хъуну, ара псори щӏыщыӏэр, властной структурэри, общественной организациери. Ауэ сэ арбитр сыхъунукъым, ауэ си еплъыкӏэр, си бгъэдыхьэкӏэр вжесӏэну схуейщ, мокӏи сымыуву, мыкӏи сымыуву, си напэм къызэрысхуегъэкӏум хуэдэу, сэ къызэрызгурыӏуэм хуэдэу. Сэ мы хасэхэм куэд щӏауэ сахэтщ, Москва хасэм илъэсиплӏкӏэ тхьэмадэу сытета, абы сыкъикӏыжри пенсэм сыкӏуэри Черкесск къыщыкӏуэжым, абыи схахауэ, сэри а модэ фогъэкъуаншэ щӏалэхэр. Ахэм нэхъэ сэри куэдкӏэ сынэхъыфӏкъым, сэри тӏэкӏу сыбзаджэщ, мыхэр зэуэ проходить дыщӏагъыхэщ дэри Карачаево-Черкесием. Ауэ сэ сызыхуейра иджырикӏ къыдгурыӏуэу, зэгурыӏуэу, мы конгрессыр мыдей щекӏуэкӏынукӏэ къэралибгъум къикӏыу мыдей лӏыкӏуэхэр зэхуэсынущи, етхуанэрей конгрессыр мыдей щекӏуэкӏыну фи руководство республикэми хасэми я цӏыху оргкомитетри зэгъэпэщауэ уже мэлажьэ. Апхуэдэу щекӏуэкӏынукӏэ мы ди унагъуэм къинэжу зэгурыӏуэу конгрессри мыдей едгъэкӏуэкӏыу адрей къэралым къикӏа ди адыгэхэми мыпхуэдэу тауэ мыдей конгрессыр ирагъэкӏуэкӏри зыхэр зэгурымыӏуэу жэуэ апхуэдэу къыхэмыкӏыну сэ ара сызыхуейр. Нобэ Ибрэхьим къызжиӏа конгрессыр а нэхъ главнэр хьэмэрэ дэдейра жиӏати, псори главнэщ. Дэ зэрыгугъэр ара. Сэ нобэ зэхэсха мыдей докладчикым жиӏэу 470 тысяч щиплӏрэ блыщӏрэ мэхъу жэуэ Къэбэрдейр. Алыхьым нэхъри фигъэбагъуэ, дэ мыбыкӏэ дыкъоплъэ, дэ мыбы фэ дыфщогугъ, нэхъыбэу адыгэу мы хэкужьым исыр къэбэрдей лъэпкъращи, адыгэ лъэпкъыу къэбэрдей лъэпкъ жыхуэтӏэращи, дэ мыбыкӏэ дыкъыздэплъэр, дызыщыгугърикӏ, фи ӏуэхур фӏыуэ екӏуэкӏмэ, дэри абы дыщыгуфӏыкӏыу ара дызэрыщытри, фэ фызэгурыӏуэмэ, фэ фыузыншэмэ, фи ӏуэхухэр зэкӏэлъыкӏуэмэ, дэ ар абы дыщыгуфӏыкӏынущ, дэри абыкӏэ дыкъаплъэурэ фыкъыдэплъейуэрэ ди ӏуэхур нэхъыфӏ зэрыкӏуэнум дыпылъыну ара ди гугъэр. Иджы мы ӏуэхум елъытауэ, сэ къызгурымыӏуэр, пусть никто не обижается, ауэ нобэ псом сыщысщ, мес, Хьэфӏыцӏи селъэӏури къеӏысхауэ уставым соплъ. Модрей Минюстым итхахэм соплъ. Сэ сымыюристми мыхэр зэуэ, ну, в основном схэгъуазэу практики сиӏэу щытщи, си еплъыкӏэр вжесӏэну. Мы иджы нобэ екӏуэкӏыр орг хасэ идогъэкӏуэкӏ жаӏэ съезд хасы. Хасэмэ, хасэм и руководством иригъэкӏуэкӏын хуейщ. Тхылъ хуэтхащ жаӏэ руководством, советым хэтхэр къедгъэблэгъа. Ну, къезгъэблагъэр хэт? Оргкомитетыр создавать зыщӏар хэт? Я хасэм и президиум иригъэкӏуэкӏын хуеямэр къагурагъаӏуэу? Или хасэм и президиум мыпхуэдэу дыгъуэщащ, зыгуэрэ къыхэкӏащ, псори хэтакъым жэуэ оргкомитет ищӏу, а оргкомитетым иригъэкӏуэкӏын хуеящ. Мыр окончательно убедительно вжесӏэкъым, ауэ си еплъыкӏэр вжызоӏэри, сэ мыдей полностью сыправ жэуи вжесӏэкъым, мы съезд нэужьми аргуэру мы ӏуэхур зэхэхун хуейщ, зы дыхъужу, зэгурыӏуэу, законыр соблюдать дыщӏу, зыхуэдгъэхьэзыру етхуанэрей конгрессыр екӏуэкӏын папщӏэкӏэ. Иджы уставым соплъ. Сэри уставым зытхам сахэтщ адэ зарегистрированную, сэри Карачаево-Черкесием Адыгэ Хасэм сритхьэмадэщ. А ӏэнатӏэ мытыншхэр зарплатэ ирамыту, скандальнэху, хьэлъэху, ахэр зэуэ сэ си насып къехьэр. Дунейпсо хасэри, адыгэ хасэри, ахэм куэд щӏауэ схэтщи, сесэжауэ си еплъыкӏэр вжесӏэнущ ира. Значит, уставыр сэ къызэрызгурыӏуэмкӏэ, Минюстым тэрэзу зарегистрировать ищӏакъым. Сэ беглу сеплъати, хуеймэ юристыр къреуври доказать хуэсщӏын. Сэ российское законодательство, законыр сӏыгъщ. А федеральнэр, федеральнэкъым, республиканскэр слъэгъуакъым. А республиканский закон не должен противоречить федеральному закону. Поэтому у меня есть федеральный закон со всеми изменениями, тоже существует на сегодня. 95 годом российский закон къащта, федеральный закон об общественных объединениях. Абы то изменения халъхьащ, а изменениехэри сӏыгъщ. Иджы а законымкӏэ къапщтэмэ, мы уставыр иджы нобэ щӏэуэ мы шестой съездым къахьар сэ сцӏыхукъым. Мыр хасэу екӏуэкӏмэ, Хьэфӏыцӏэ соупщӏ, схуэдэ устав фызэрекӏуэкӏыр? Мыр съезд. Так по какому уставу? Схуэдэ уставкӏэ зэрызэхэтыр? Ар хэтлъхьэнущи. Так вот ар уставым хэфлъхьэнур шестой съезд Адыгэ Хасэ существующем къищтам фэ зыгуэрэ хэфлъхьэну. Къызгурыӏуэкъым мыр. Я хасэ существующэр тэрэзу лажьэкъым. Абы и сытепсэлъыхьыну си мнениер жесӏэну. Щӏалэхэм зыкъысхуагъэгусэми, сэ къехьэкӏ-нехьэкӏ симыӏэу си еплъыкӏэр къахуэстха. Абы сытекӏкъым, а гъуэгум сытетщ, икӏи сэ захуэу зызолъытэ абы къахуэстха тхылъым я заявлениер къыщысӏэщӏыхьам. Факскӏэ нысхурагъэхьри, уэ уи видениер щыжам щыгъуэ, сэ си видениер сытхри личну факскӏэ къахуезгъэхьыжа, мыдей газетми къытрадзауэ жаӏэ. А гъуэгум сытетщ, абы итым отступать сыщӏкъым. Но хасэри здэкъуаншэ щыӏэщ, сэ си мнениера жысӏэр. Зэкъуаншэр ара? Я уставыр сэ зэрысцӏыхумкӏэ не соответствует законодательству. МЧА не является вышестоящей организацией учредителей. МЧА не может вмешиваться во внутренние дела этих хас. МЧА только координирует и может спрашивать в соответствии с постановлениями, которые принимаются на очередных конгрессах. Тем не менее, Саикина, и сейчас тоже Валера нэхърэ. Тем более, Валера, я с уважением относился и отношусь, жеза квадра Валера, Зэдэӏу, сэ узгъэгъуэщэну уи ӏей зесхуэкъым, мы фи уставыр соответствовать хъукъыми, ты не придаешь этому значения. Тем более мы ж слышим и знаем, мыдей сяпэ къэпсэлъам зэрыжиӏам хуэдэу противостояниер щыӏэу ӏуэхур кӏуэнукъым. Зэгурыӏуэн хуей, зэдэлэжьэн хуей, псынщӏагъэкӏэ, мыдей зэрыжаӏэм хуэдэу джатэ пӏыгъыу уахэлъадэкӏэ, ӏуэхур кӏуэнукъым, сэбэп къихьын хъунукъым ар. Селъэӏуа куэдрэ, уставыр своевременну ящӏакъым. Мы Минюстым итхами ошибкэ гуэрхэр хэлъщ, наговаривает и на Хасу. Культурная автономия жыхуиӏэр, езым регистрировать ищӏащ, иджы культурная автономия трелъхьэ. Есть закон, культурная автономия жыхуиӏэми федеральный закон есть. Никакого отношения Хаса, зарегистрирована Минюстом здесь, в Кабардино-Балкарии, не имеет культурной автономии. Эта Хаса зарегистрирована совсем по другому закону, в соответствии с законом об общественных объединениях. Но Хаса виновата в том, руководство Хасы, что своевременно не провели съезд, не внесли изменения в соответствии с требованиями закона и не перерегистрировали. Уи ӏуэхури мытэрэзу, уи уставри мытэрэзу наступать пщӏыкӏэ, пари къыпхуэлэжьынукъым, ар сэбэп хъунукъым. Не надо и повода давать, чтоб задавили. Если бы захотели, и с другой стороны, если бы властные структуры захотели, давно можно было ликвидировать в соответствии с законом, Ибрагим, эту хасу. Так что и тут есть это, нельзя, что властные структуры я подтяну пальтисетижева. Давно можно было ликвидировать, мы слав документам. Поэтому хасам, мода съездр щекӏуэкӏам Валера сепсэлъати, вот с нас требуют списки избирателей. И с нас требуют. И мы в этот же день даем, не потому что мы ангелы, у нас недостатков нет, но в этот же день черновик ачатхами, протоколом елъытауэ хаха делегаткам и список ксерокопия тоже идет. Если не даешь, вправе потребовать орган, который зарегистрировал организацию, вправе потребовать от закон любые документы, любые решения, и секретов не должно быть для этой организации, не говоря уже о том, что ежегодно надо отчитываться и публиковать результаты своей деятельности в прессе, чтобы это было достоянием. Второе. Сэ Валерий Ибрагими япэзубыдыр ара, си къуэхэм я ныбжьэгъуахэр. Я жизоӏэ солъэӏу. Вы называетесь Хасой Кабарды или Кабардино-Балкарии. Кабардинская Хаса. А Кабарду не охватывайте. Району, где проживают адыги кабардинцы, если вы по национальному признаку, тогда вы должны быть общественной организацией и членство должны иметь. Если хотите политической организации, только по национальному признаку уже нельзя, противоречит российскому законодательству. Так что выбирайте. Если хотите стать политической деятельностью заниматься, тогда вы должны быть общественно-политическим движением. А организация уже не годится, там должно быть членство. Кабардинская шижевадя, у вас этнический признак присутствует. А если этнический признак присутствует, вы уже не можете быть политической организацией. Закон этого, вот, закон этого требует. Значит, надо выбирать и грамотно подходить к этим вопросам. Значит, хасами, руководством, я жезмаом дежавов жезааком. Сам съездили планировать шагом, я примерно думал, что что-то произойдет. А сори, ну, мы мы конгрессор, подшиту осыпала, пятый конгрессор, Каралием Кикину, Россия Хамытма. А мы я пожат сатак ямуку солита. Асхуегаккум. Мыр захахыну, захамыхма нахафт, загуруама нахафт. Ди в семье канажу ди загуру, ди окур заркванум, ди петлну сарас сквернобич. Так что по теперь, если это проходит съезд Адыга Хаса, спрашиваю, какой Хаса существующий? Существующее руководство отсутствует. Дальше. Устав. Говорят, что это Хаса не соответствует, устав не соответствует. Тогда надо ликвидировать, если уж так, в установленном порядке. Или самоликвидация, или...